Kardom don atum, puthot welcome back lo Lindok Recho channel along. Neli kedo aprekjek ason, bonsitame ne angton pen alam nangthanpo. Neli kedo labang ke non Kolonga alongsi do, ladak ke kejui kelang adim pusitame do. Lapen pini-an kachethang dolo. La kachini atumsi ke-onglo, bonta kachinine atum ta dolang, adim abang neli nangpaklang lapo. Lahelo, labang ke Kolonga along, Amlong aroi pu pusi pupu, lahelo. Lapu pensi kevanglo, lapen lahelo, asos gate abang ke ladak lo lapen a place abang langmesen, kejui kelang atum dopik, lapen nelitum mate neli kopisi dak kevang ma pulote neli nangpaklangpo, mate neli angton pen alam nangthanpo. Jo, muluk ong tan lahelo. A place langmepik an labang ke non la kangni sar an ke netum Borthol along Sunday arni si hadak hithi kecho, labangso hithi along committee atum mate laso ahithi along kapangtang atum pen pini ningkan isek pen ephong lapu ladak kulat kedo-an atum pen kecho kejun lapuson avarsai do, aningkanvang pusitame ningkan isek pen ephong, lasi labangso amei alongsi non abang neli dolo. Lapen adim mesen lapen kecho kejun a place mesen amatsi Kolonga alongsi vanglo. Lasi non abang ke kecho kejun abang le nanglitum nanglangdun thunon. Non abang ke tamari kechopo pulo jo. Ok langlelo bo pu ke? Ok, non ok le laplo, labang ke non ok horbomlo. Jo. Labang ke bi-ok ma la? Le laplo, bi-ok tame do, lapen phak-ok ta do. Do. Jo, baideo atum anta nangle laplo jo. Jo. Oh, chok ke. Jo, latum abang ke-er ta do. Ok longlo bo? Longlo. Longlo di? Ta. Longlo, longlo. Longlaplo di? Ok longlaplo, lapen dolang, kehekji ason dopik lang. Jo. Labang ilitum Borthol along kulat kedo-an atum saidelo, lapu-an kulat ke-onglo ilitum Borthol along pusitame, lasi ningkan isek pen laso ahithi along a committee atum pen ningkan isek pen kecho kejun lapuson ilitum aningkanvang tame avarsai do, lasi pining pu lithot tame ilitum kachetong pen non abang ke kecho kejun nangleroklo, lasi kecho jun abang le nanglangdun. Lahelo a place ta mepik, labang ke ilitum Kolonga West, West Karbi Anglong alongsi dolo, labangso adim amen labang ke Kolonga pu, lapen alangroi amen abang ke Amlong aroi pusi kipu pu. Lahelo adim abang ke langmesen pu, ariri ke inglong saidelo jo. Jo. A place mepik an. Ilitum Borthol along putame lapen ladak abang ke ilitum Karbi atum det kali, ladak Boro do, lapen kaprek kaprek atum do, mix lo. Kecho ketang ringti lo jo, non abang ke. Keprat thulo, arve nang close sir ama jo. Non abang kecho tang ringti lo. Chotang lo. Paka bo? Paka. Chong lo te nang paphidun vi ke ho. Kopilo hore? Coronavirus, coronavirus. Coronavirus? Lake. Kopi ajul lo? Po pen van thekthe ke. Non ke chotang e, chotang e pen kachedam lo. Okay, chodorde pu ke avelo. Okay, chodorde pu avelo. Jo, netum mane VIP pinang ma gate ta nangpu pi alo jo. Oh my. Kedam lo dei. Kolonga apirthe lo lake. Oh. Kolonga pirthe nanglitum vang longle lang pulote he. Lahelo. Kolonga konatlo kedo pulote lake east lo. East.